kok borok sal ini ni salmari 19 Januari 2024 tai oi thai kakai Tripura Academy by Lua Jiza ini i thai puilano ang hambai mariwo sini borom genang Reverend Sar Mithun Rupini Principal Tripura Academy hambai riwo borom genang Sar Ziko Vice Principal Tripura Academy hambai riwo sini forongnai tai forongnai juk songno hambai riwo joto sorongnai tai sorongnai juk songno tai ba alai daklai hambai mariwo ini ni i jorao sini kokno awai klanya ni bagai sini media person sini borong ganang takukno bono pai playa kok borok South Tripurani Julai Bari kok khobjak Tosil Ofiso mani kok ni bagai andolan choliu a jorao sini kok borok sane rongni bisingo gobangma LM goreng wansuk goreng si goreng rok kokno hamjakmani bagai a andolono gobangma borok bodol phaileka abono kebengai sini police ni brindia rok belai sajak yangai 1975 3rd Maso borok abono mothaknani bagai a andolono mothaknani bagai police rok bokha tokha latha search khaika konpano baksa haria baksa kirijagai harka borok goli bo saruka abahai jorao bongni goli bongma bai sini kok borokni bagai puila langmar langnai sini Dhananjay Tripura bo police ni goli bai bini kathar langmano bo rilangkha aboni yagulo tebo khurta tai kalayo Dhananjay Tripura bo koroksa bigra nokungni borok kokbar tangai chanai ni busa bo lekha pora korei pano kok borona belai hamjakmani bagai bini a thei kathar abono seng tabok pogui maya seng tabo muidomak thai 1975 ni pore 1979 19 Januari ini hai jorao Tripura Bidhan Sabha o kathar assembly o kok borok kok kaisa official language hanai aro pal khlai ko sijakha aphoroni simi tini jora 46 bisiromoi kok borok tabuk hasteni kaisa recognize hanai ko sijakha oro khursa tai kelayo jeng tabuk kok borok sabu sa gakai sini Tripura hawo kaisar dokharok borona kok borok sau aborok kha Deborma Jamatia Nuatia Koloi Rupini Murasing borokno kok borok kok sau abono karibo hasing sini mathia bo saithangka Tripura hastono karibo sini Bangladesh rogo Khagrasori Rangamati Parboto Chattogram abahai district rogo approximately 1.5 lakhs lepono gobang sini kok borok sadagi tongo abono karibo jengmai belekino sampa samlalai sini ariwo tongnai Mizoram haste kai Assam haste rogobo sini kok borok kok tabuk sadagi tongo kok borok ni lai bomano khorsa kakai bongni kok asakai kutugo kajak
ang wanjai rok no songi nayo sini class 9 class 10 nogo maths rok thaine rok kai saimanai cos theta sin theta rok ang seng nayo borok no noni kok bai tam hin cos theta sin theta rok no hi abo bong ni kok bai gerei gabo kok bangla bai san thangkai indoor bai sinjosi mouse nong konak kai ga abo hai borok ni asek kok kotor kotor sugo kaza phono bong ni kok rok gerei ang te bo seng nai kya bom phranya kok nong ni kok wanu itam hin dang nong tam hin gerei ga hain bagi sini kok borong kai belai khana to abo hai prithibiot se gerenya kahima tongo pia seng tabuk teruk teruk kai seng apono seri nai kha seng saiman kha research lai kya tabuk seng tebos sini hainai kata jorani new generation new kamarok moroni thaniwo koimong gobang ma srungjak nai sini kok seng rotuk khakai seng manai sini kok kamai thangna tongmani